Og í dagsarar, hér erum við með nýjasta leikmanni Vals, Sveinn Aron Guðjónsson. Vertu velkomin í Val. Takk fyrir. Því ég segi knattspyrnufélagi Valur við þig, þetta merki sem er fyrir aftur þig. Hvað er svona, hvað er það fyrsta sem kemur upp í huga? Ég er bara mjög spenntur að vera mætt þeir og er spenntur fyrir verkefnum sem hefur gefið og Já. Hvernig svona klúbburinn svona sem heild, svona hvernig svona líst þér á það sem þú hefur séð hingað til? Ég líst bara mjög vel á þetta, allir mjög skemmtilegir og allir með brosa veður og Það eru náttúrulega tveir þjálfarar sem þú ert að vera með hérna, Óli Jó og Bjössi Heiðar, svona, hvernig líst þér á þá og svona þessa leikmenn og leikmenn á hópinn svona, sem þú kannski séð eitthvað til í sumar eða eitthvað? Það mér líst bara mjög vel á þetta, búin að sjá nokkar leiki og mér finnst bara að spila mjög flott á með fótbolta. Mm-hmm. Mér finnst vel að þjálfarana, þeir eru með reynslu og Svo við fáum við með þjálfarinn inni, hann er hérna á svæðinu, ótrúlegt enn það. Þetta er akkurat stattur í húsinu eins og menn segja. Óli minn til hamingju með nýja leikmanni. Takk að það. Hvernig myndirðu lýsa þessum unga dreng hérna sem leikmanni? Þetta er bara efnilegur og yndislegur drengur sem er gaman að hafa okkur hóp. Svona hvað, þú lagðir áherslu að fá hann, hvað er það svona sérstaklega við hann kannski inn á vellinu sem heillar þig? Hann er bara góður vinstri fót og góður skilningur fótbolta, þannig að þetta var dauðafæri fyrir okkur og við látum ekki fara frá hjá. Og hann passar vel inn í hópinn sem við erum með, margir ungir og spennandi leikmenn. Já, tímalaust. Sveinn Aron, þessi kallinn við hliðina, hann hefur þjálfað fleiri en einn leik og fleiri en tvo, svona hvernig, er þú spenntur að vinna með honum? Já, ég er mjög spenntur. Hérna Ólíum, takk fyrir þið, þú máttu fara í bili. Máttu fara bara strax. Valsarar eru virkilega mjög spenntir fyrir því að fá þig inn af því að þú ert ekki eini af Guðjónsson ættinni sem hefur leikið hérna. Nú, hvað er, var það svona einhver faktor sem heillaði því svolítið alltaf bæði pabbinn og afi á að spila hérna með góðum árangri? Já, kom inn í það. Mm-hmm. Ég var aðalega spenntur á því að til að labba í fótspor bæði minns og afi minns. Ja, þú náttúrulega sko, þú ert alltaf eins og þú sjálfur, þú náttúrulega alltaf að marka þín eigin spor hjá klubnum. Svona við hverju býst þú af bæði klubnum og kannski stuðningsmönnum svona sérstaklega? Svona, hvaða væntingar gerir þú sjálfur sem leikmaður? Ég ger engar sérstaklega væntingar, bara hérna, ég náttúrulega sé nokkuð leikir með mjög mikinn stuðning. Mm-hmm. Og það er ekkert eitthvað spes sem ég er að búast við, sko. Fyrir kannski Valsarinn svona sem hefur kannski lítið séð aðrir í HK, hvernig myndirðu lýsa Sveini Aroni sem leikmann, þínir styrkleikar og svona hvernig ertu á velli? Ég myndi segja að ég er stór, ég get fengið boltann í lappir, ég er fínn skallamaður, menn, fræðar minn, en já, ég er líka frekar duglegur svona þegar kemur á varnarleik. Og já, ég er góður einn og með fínan vinstri fót. Ég veit ekki hvort það má spurja þess í dag, en svona, hver er þín uppáhalds stað á vellinum? Ertu svona, geturðu leist margar stöður eða sérðu þið svona sem einni stöðu frekar að lemna þér? Nei, það er ekkert ein stöð, já, jú, kannski sentirnum. Já. En ég get alveg spilað hægri kant eins og ég er búin að spila í sumar. Ok. En ég segi bara núna, Sveinn Aron, velkomin í Val og vonandi bara að sjá við þið brillir á vellinum. Klæðu ekki með það. Takk, það er stakk.